E je rivade la zornade, fasarìn une ridade. Cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Mandi Chiara. Mandi. Mandi Daria. Mandi. Ma scuse vôs, ce sono chês trê puartis? Chês trê puartis a son magjichis. E daûr ce isal? A son trê puartis che us podaressin regalâ une pussibilitât uniche inte vite. Scuse vôs, âstu dit une pussibilitât? Forsit tu intindevis trê pussibilitâts unichis. Lis puartis a son trê. Eh no, no trê pussibilitâts. O podarês sielzi dome une des trê puartis. Ah, cemût dome une? Ma cemût si fasial a savê ce che al è scuindût daûr di chestis puartis? Se o savès ce che al è scuindût daûr, al sarès plui facil sielzi. La vite e je dute une cuistion di sieltis. Sielzêt ce che us plâs. Buine fortune, amîs! Jo o sielzarès chê rosse. Eh no, jo o sielzarès chê rosse, come il colôr di une biele freule o di une angurie sugose. Jo o sielzarès chê zale, come il colôr des patatis fritis, o come il colôr di une buine tace frescje di narançade. Mi pâr che nus tocjarà fâ la conte. Vere. Sa, di striche, di pitiche, di pitoche, carobule, asinele, buine vite fora chele. Gjavache. Sante striche, di pitiche, di pitoche, carobule, asinele, buine vite fora chele. Chê là. Varìno forsit di tucâ? Provìn. Ce maravee! Un mont fat dut di cjocolate! Ce bontât! Isal dut par nô? No pues crodi. Cjale, Chiara. I mûrs a son fats dut di cjocolate. Une des patriis de cjocolate e je il Messic. La cjocolate al è un aliment derivât des semencis de plante dal cacau. Theobroma cacao al è il non sientific de cjocolate, che al vûl dî il mangjâ dai dius. Lis origjins de cjocolate a son associadis ae ete prime che al rivàs Colombo in Americhe, cuant che i Maya a paronavin il continent. a forin lôr il popul che par prin al coltà la plante di cacau. Cheste plante e je un arbul alt dai 8 ai 10 metris, cun ramacis grisis e cu lis fueis grandis. Za tai timps antîcs, la cjocolate e jere considerade il mangjâ dai sovrans, dai nobii e dai vuerîrs. In chei timps i Maya a usavin a bevi la bevande di cacau cun aghe cjalde. Fernando Cortés al à puartât lis semencis dal cacau in Spagne, li che si lu consumave cun pevar, vanilie, zucar e cun bire e adiriture cul vin. La cjocolate e je deventade cussì impuartante che in Spagne si servive vie pes messis. Cjale, Daria! La fontane no bote fûr aghe, ma ben cjocolate! Daria, parcè saltistu come une suste? Cjale adalt, Chiara. Il tet al è dut cuviert di confets colorâts e emplâts di cjocolate. Orpo! E je vere, tu âs reson! E chel tal mieç? Oh! Un leche-leche, Chiara! Eh no, Ninine, chel al è gno. Oh, cjale ce maravee! Il cuviert al è fat di stechis di cjocolate fondente. Chiara! Daria! Fermaitsi! Chest al è masse! Chiara! Daria! Chiara! Daria! Oh, ce pecjât. Daria, vuelistu che al sedi stât dome un sium? Un sium dolçon. Un sium bonon. Pussibil che chest tet nol vedi nancje un confet colorât jemplât di cjocolate, scuindût di cualchi bande? Nol è nuie ca. Ma pussibil che nol sedi? Nol è, no. Daria? Fevelistu di bessole? E po ce stâstu fasint? Nuie, nuie. Cul fâ dute cheste gjinastiche mi è vignude une grande gole di cjocolate. Vuelistu fermâti a fâ mirinde cun me, cuntun bon dolçut al cacau? Sigûr, po! No si dîs mai di no a di une mirinde cu la cjocolate. fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ trops dolçuts che a àn la cjocolate in cheste imagjin in 12 seconts. I dolçuts che a vevin la cjocolate a jerin siet. Ju veviso cjatâts ducj? I dolçuts cu la cjocolate a jerin chest, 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 chest e chest. Se cumò di cheste steche di cjocolate o mangjàs cuatri cuadrei, trops cuadrei restaressino? Se di cheste steche di cjocolate o mangjàs cuatri cuadrei, a 'nt restaressin sîs. Veviso contât ben? Brâfs! Colôrs, di Futura Edizioni. Golaine Free e Ulli. Progjet finanziât de ARLeF, de Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Colôrs. Schwarz e impie la lûs par mostrâ la sô tane maron sot tiere. Cjale ce maravee! La lûs zale e sturnìs Ulli, che al tire i voi incjantât. Free e Schwarz a son doi ponts verts. Help! Hilfe! Pierdûts fra il blu dal mâr e il turchin dal cîl. Ce avilizion! Nûi grîs e ploie a selis. Ulli al cjol l'ombrene cun ducj i colôrs dal arc di San Marc. Cjarbon neri. Helle schwarz. Lassimi une carote narancine, no sta ingosâti! Il miedi mi à dit di taiâ i dolçs. Di vuê mi tocjarà fâ di mirinde cu lis muarpis. Pierut al è daûr a mangjâ une fete di torte cu la cjocolate e i dîs a sô mari: Ise vere, mame, che no si à mai di rimandâ a doman ce che si pues fâ vuê? E la mari: Sigûr, Pierut. E lui, svelt: Alore, mame, passimi il rest de torte che le finìs daurman. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 3337202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Mandi, Vigji. Usgnot o ai fat il sium plui biel che o vedi mai fat inte mê vite. Mi soi insumiade che la mê cjasute e jere dute fate di cjocolate. La fontane e butave fûr, invezit de aghe, cjocolate cjalde. Il coviert al jere plen di confets colorâts, jemplâts di cjocolate, e dopo vêju mangjâts, mi soi inacuarte che il coviert al jere fat di stechis di cjocolate fondente. Cîr di no crodi, Vigji. Pecjât che, come simpri, sul plui biel mi soi sveade e mi soi inacuarte che la mê cjasute e jere la solite, colôr narançon. E duncje nuie biscots, nuie cjocolate cjalde e nuie stechis di cjocolate fondente par me. Ah, mi è vignude une gole di cjocolate che o ai decidût insiemi cun Chiara di fâ mirinde cuntun bon dolçut al cacau. Cumò ti saludi, Vigji. Maman! Joi. Ce pôre. Ma parcè il temporâl vegnial simpri di gnot? E cuant che o soi di bessole? Oh, sì, ce ploie. Ce rumôr. Ce aiar. Vigji! Dulà sêstu lât a platâti? Vigji! E je biele la ploie, e fâs tant ben aes plantis, e lave lis stradis, lis machinis, lis fueis. Ma Burlaç, al è dute une altre robe. Oh, ce robononis. Jo o scjampi li di Daria. Ce biel vioditi ca, cjare la mê amie. Di bon che e je tornade la curint. Oh, scuse, Daria, se o soi rivade a cjase tô cence visâti, ma o vevi une pôre dai tons. Oh, no sta dîmal. Par fortune che tu sês rivade. Oh, tu varessis di sintî ce aiaron e cemût che si plein i arbui sot de sô fuarce, cu la ombrene no rivavi nancje a parâmi. Cumò o podarìn fâsi compagnie e durmî insiemi. Ven, cjale. Daria! Fri! Oli! Scoltait! Biade l'ore, il temporâl al è finît! Oh, ce pôre che o vin vude ducj, amîs! Ma ae fin cheste burascjade no à di jessi cussì tant triste, se nus à permetût di cjatâsi ducj insiemi. Ce disêso? E je vere, Daria. Tu âs reson. cumò o podaressin scomençâ un pigjame party, ce disêso? Sì, sì. Grancj e crues tal cîl i nûi a son neris simpri plui. A cuviergin il soreli, bot e sclop il cîl è neri. No capìs ce che al sucêt, folcs, saetis, vint e frêt. Lamps e tons a fasin vuere, a puartin ploie su la tiere. Lamps e tons, un grant stramàs, folcs, saetis fasin scjas. Al sofle l'aiar di Burlaç, al pues jessi un brut scravàs. Che si clame temporâl, cuant che al rive jo o stoi mâl. Tu lu sâs sigûr tambê che po al torne il seren. Che si clame temporâl, cuant che al rive jo o stoi mâl. Tu lu sâs sigûr tambê che po al torne il seren. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ fra chescj disens chel che al rapresente lis saetis in 5 seconts. Sêso pronts? Vie! L'imagjin che a rapresente lis saetis e je cheste. Veviso induvinât? Brâfs! Viodìn se o sês bogns di cjatâ ancje lis imagjins che a rapresentin la fuarce dal vint. O vês simpri 5 seconts a disposizion. Pronts? Vie! Lis imagjins che a rapresentavin la fuarce dal vint a jerin chestis. Lis veviso cjatadis? Bravonons! E par ultin, viodìn se o savês cjatâ lis imagjins che a contegnin la ploie. Sêso pronts? Alore, vie! Lis imagjins che a contignivin la ploie a jerin chestis. O vevis induvinât, no mo? Brâfs! Pieri e Gilde, Golaine e Cumò ti conti jo. Scrit e disegnât par cure dai frutins de scuele de infanzie di Maian, voltât par furlan par cure di Christian Romanini. Il libri lu cjatais te biblioteche de Societât Filologjiche Furlane. Chest al è Pieri. Pieri al è un pavelôf. Pieri al è un pavelôf golôs, tant golôs, une vore golôs. Lui al mangje pan, sardelis, pressut e salam. Ma il so mangjâ preferît al è il paveucjut ros. Cheste e je Ghilde. Ghilde e je un paveucjut ros. Ghilde e je un paveucjut ros svelt, une vore svelt. Ogni dì Ghilde e va a scuele. Pieri, ogni dì, al spiete Ghilde tal bosc par mangjâle. Ce tant buine che e sarà, al pense Pieri. Pecjât però che nol rivi mai a cjapâle. Vele! Si è fermade a mangjâ lis freulis. Cumò le mangji, al pense il pavelôf. Oh, sì, le mangji. Al fâs un salt tal mieç des freulis, ma ve che une brute besteate nere i si tache sul nâs. Ai! Ce mâl! E Ghilde intant e jere za lade. Cumò Pieri si rimpine suntun cjaresâr di cjariesis rossis, li che Ghilde e je daûr a polsâ. Al spalanche la sô bocje, ma al sbrisse e al cole cui pîts par aiar. Puar Pieri! Lui no si avilìs e al va a cirî Ghilde tal mieç dai papavars ros. Cuant che dut un trat lu vuluce sù un nûl di mariutinis rossis, ancje chês. Oh, ce inzirli! Oh, dulà soio? E Ghilde, intant, e je za lade. Cumò Ghilde e je poiade a fâ di mirinde tal cûr di un garoful ros. Pieri le viôt e i si bute intor. Atent, Pieri! A son lis spinis! Pieri al vai cussì fuart che Ghilde, cheste volte, invezit di scjampâ, si ferme a scoltâ. Ahi, ahi! Al vuache inmò plui fuart. Il gno puar tafanari! Ghilde, alore, e gjave une spine grandone dal daûr di Pieri. Graciis, Ghilde, tu sês tant, tant gjentîl. O soi stât propit trist. Ti volevi mangjâ, tu invezit tu mi âs judât. Tu sês pardabon buine. Une vore buine. Ma di chi indenant o cirarai di mangjâ dome pan, sardelis, pressut e salam. Savêso parcè che cuant che al è un temporâl, lis modelis a fasin bocje di ridi? Parcè che a crodin che lis saetis a sedin i lamps dal fotograf. Il mestri al assegne ai arlêfs chest titul pal teme: Tons, fulmins e saetis. Pierut i pense parsore un biel pôc e dopo al scrîf, dut sodisfat: Folc ti trai, ce temporâl! Il mestri i domande a Pierut: Pierut, ce fenomen atmosferic isal il temporâl? A son i nûi che, spaurîts dai tons, a tachin a vaî. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Ve ca che tu sês, Vigji. Biade l'ore che tu ti fasis viodi. Indulà jeristu platât la gnot passade? Sì, o sai. Ancje jo, Chiara, Frie e Uli, o vin vude tante di chê pôre. Tal scûr de gnot a rimbombavin i tons. Il cîl neri al jere sclarît dai lamps e des saetis. Si sintive a soflâ un aiaron violent e la ploie e bateve fuart parsore dal cuviert. Insumis, a jerin ducj i ingredients par une conte dal terôr. Par fortune che un par volte Chiara, Frie e Uli a son rivâts. A jerin ducj spaurîts e mi àn domandât di fermâsi a durmî ca di nô. Il temporâl al è finît e cussì, graciis a lui, o vin vude la scuse par fâ un biel pigjame party. Pecjât che no tu jeris. Spaurôs. Maman! L'educazion stradâl ti permet di evitâ incidents, ancje grâfs. No ti fâs cjapâ lis multis e ti fâs viagjâ su la strade in sigurece. Par dâ indicazions che a puedin jessi capidis di ducj, a son stâts inventâts i cartei stradâi, ven a stâi simbui grafics une vore sempliçs e clârs. Se tu ju cognossis, si evitin tantis situazions di pericul. Par esempli, i cartei taronts colôr ros a son i diviets, ven a stâi ti mostrin alc che al è improibît. Chei blu a segnalin lis areis risierbadis. E chei triangolârs a segnalin un pericul. I cartei stradâi a puedin segnalâti, par esempli, un passaç a nivel, ven a stâi une crosere fra une strade pes machinis e un binari de ferovie. Duncje, dopre ben lis orelis e cjaliti simpri ator. Viodìn mo, Daria, se tu âs studiât. Se tu viodis un cartel come chest, ce vuelial dî? Alore, o crôt che se o viôt un cartel stradâl cussì, al vueli dî che mi cjati dongje di une splaze, li che si pues zuiâ cu la palute e cul seglotut tal savalon. Ma Daria, ce disistu? Si viôt che no tu viodis l'ore di lâ in vacance al mâr. Fruts, lu savêso voaltris ce che al vûl dî chest segnâl? Chest cartel stradâl ti segnale che a son oms in vore, o ben che a son daûr a fâ cualchi lavôr su pe strade. Duncje, stait atents a indulà che o metês i pîts, o podaressis lâ a finî intune buse. Cumò prove tu, Chiara. Se tu viodis un cartel stradâl come chest, ce vuelial dî? Ah, ben, facil. Chest cartel stradâl al vûl dî che la ruede de machine si sta spacant in tancj tocuts che a svolin par aiar. Ise vere, fruts? Chest segnâl stradâl al indiche la presince di glerie su la strade. Se o sês a pît e o viodês un cartel cussì, al vûl dî che lis ruedis di une automobil a podaressin butâti intor i claps. Sul marcjepît. Il marcjepît al è la strade dai pedons. Lis machinis no àn mai di montâ sù sul marcjepît e i pedons no varessin mai di bandonâlu. Uli! Sta atent! Monte sul marcjepît, tu rischiis di fâti fracaiâ une çate. Sul marcjepît no tu âs di intrigâ cence motîf il passaç. Tu obleis chei altris pedons a cjaminâ su la cjaregjade, ven a stâi su la corsie pes machinis, par superâti. Cuant che tu traviersis la strade, tu âs di passâ simpri su lis strichis pedonâls. ven a stâi chês riis blancjis disegnadis sul asfalt. Cjale simpri a çampe e a drete. Il trafic des crosieris al è in gjenar regolât di un vigjil o di un semafar. Tornìn al argoment, Daria. Viodìn se tu sâs rispuindi a cheste domande. No je tant facile, eh? Di ce colôr isal il semafar cuant che tu puedis passâ? Facilone, invezit. Cuant che o pues passâ, il semafar al è vert. Un pont par me. Sigûr, facilone, ma no je mighe ancjemò finide la domande. Se tu cjatis un vigjil su la strade, in cuale posizion si metial lui cuant che al vûl dîti che tu puedis passâ, come se al fos un semafar vert? Se su la strade al è un vigjil che al vûl indicâ che o pues passâ e che al è vert, lui si metarà in cheste posizion. Cumò, Chiara, ti tocje a ti. Se la lûs dal semafar e je rosse, ce varessistu di fâ? Se la lûs dal semafar e je rosse, tu âs di fermâti. Se invezit tu cjatis il vigjil, lui ti dîs di fermâti stant cussì. Mi racomandi, no sta a fidâti dal dut dal semafar vert. Al pues capitâti di cjatâ un automobilist che al passe cul ros, duncje tu âs di stâ simpri atent. Ma soredut no sta traviersâ cjaminant biel planc, tant che une copasse, parcè che tu puedis cjatâti tal mieç de strade che il semafar al à za cambiât colôr. No sta mai a dismenteâ che la strade al è un ambient une vore pericolôs. No sta mai metiti a zuiâ cul balon o a gjate vuarbe intun parcament. Tu riscjis di no viodi lis machinis in manovre o di no jessi viodût. No sta mai cori daûr al balon cuant che une machine e je daûr a movisi. Lassilu dulà che al è. Se il semafar al è zâl, no sta cori basuâl. Se e je verde la lusute, passe pûr dant la manute. Cheste robe jo cognòs, di stâ fer cuant che al è ros. Cjale biel vigjil urban, lui al ferme cu la man. Cu la educazion stradâl, su la strade tu sês brâf. E je stade inventade par stâ ducj sigûrs pe strade. Cu la educazion stradâl, su la strade tu sês brâf. E je stade inventade par stâ ducj sigûrs pe strade. Su lis strichis blancjis neris, su la strade paralelis, su di lôr tu âs di passâ, se tu vuelis traviersâ. Di pericul a 'nd è cetant, se un triangul tu âs denant, se la ponte e je par jù, precedence dale tu. Cu la educazion stradâl, su la strade tu sês brâf. E je stade inventade par stâ ducj sigûrs pe strade. Cu la educazion stradâl, su la strade tu sês brâf. E je stade inventade par stâ ducj sigûrs pe strade. Dal sigûr, cjalant Maman, si pues imparâ il furlan. Tant plui biel al è imparâ se par fâlu si pues zuâ. L'argoment di vuê al è lezion di vuê si intitule L'alfabet furlan. Fruts, cognossêso l'alfabet furlan? No? Alore, scuvierzìnlu insiemi. Lis letaris dal alfabet furlan a son A, B, C, C cu la cedilie, D, E, F, G, H, I, I lunc, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. Lis letaris K, W, X e Y si doprin dome pes peraulis forestis. Provait cumò a cirî lis letaris di origjin foreste in 6 seconts. Lis veviso cjatadis? Brâfs! A proposit de prime letare dal alfabet, la letare A. Lu saveviso che no si dîs aliêf, ma arlêf, e che no si dîs arcobalen, ma arc di San Marc? No? Cumò lu savês. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuâi tra chescj che a son segnâi di pericul. I segnâi di pericul tra chescj a jerin chei cu la ponte par sù. E cumò, prove a induvinâ. Se il vigjil si met cu lis mans dretis viers di nô, cuâl colôr dal semafar rapresential? Se il vigjil si met in cheste posizion, al vûl dînus di stâ fers e al corispuint al colôr ros dal semafar. Veviso induvinât? Brâfs! Il cjar di Jacum, dal libri Jacum dai Zeis, di Daniela Morgante e Giuliana Rossi. Ilustrazions di Paola Moretti. Progjet finanziât de Regjon Autonome Friûl Vignesie Julie e dal Assessorât ae Culture Provincie di Udin. Edizions Editrice Leonardo. Il libri o podês cjatâlu li de biblioteche de Societât Filologjiche Furlane. Il cjar di Jacum. Prin che al jevi il soreli, o tachi il mus denant dal cjar par lâ al marcjât. Il cjar al è za cjamât e cumò o voi a meti sù ancje cinc zeis fats cui vencs e cul cempli di noglâr. Cuatri sedons di len. Trê riscjei di len e di fier. Doi biei seglots di bande. E ben scuindût un biel salam. Tornant a cjase, o puartarai une podine a siore Marie. A Zuan doi caratei. Trê curtìs a Simon. E ai frutins ur darai i 4 francs che mi son restâts. Ogni buinore doi amîs si cjatin par lâ insiemi a pîts a scuele. Un dai doi, ogni volte che al travierse la strade, si met a vaî. Chel altri, une dì, fasintsi fuart, i domande: «Ma si puedial savê parcè che tu vais ogni volte che tu traviersis une strade?» E chel: «Al è par vie des strichis blancjis dal passaç pedonâl. A son simpri talpassadis di ducj.» Puarinis, tu no i pensistu? Pierut e Zuanin a stan fevelant des voris dai lôr paris. Zuanin al dîs: «Gno pari al fâs il miedi.» E Pierut: «Gno pari al à salvât une sdrume di int.» E Zuanin: «Fasial il miedi come il gno?» E Pierut: «No, al piture lis strichis blancjis dai passaçs pedonâi.» Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Mandi, Vigji. Vuê mi sint plui siore. Sì, siore. Par vie che o ai imparadis tantis robis gnovis su la educazion stradâl. Ce che e je la educazion stradâl? La educazion stradâl ti permet di evitâ incidents, di evitâ multis e di viagjâ su la strade in sigurece. Par dâ indicazions che a puedin jessi capidis di ducj, a son stâts inventâts i cartei stradâi, ven a stâi simbui grafics une vore sempliçs. Al baste dome cognossiju par evitâ di cjatâsi intai pericui. E tu varessis di cognossiju ancje tu. Eh, sì. Vigji, se no tu ju cognossis, jo no pues lassâti jessî fûr di cjase. Sempliç. Ma, Vigji, dulà sêstu lât? Ah, sì, o ai capît. Tu sês lât a studiâ la educazion stradâl. Brâf. Maman. Mandi fruts! A son 10 minûts che o soi daûr a cjalâ d'aria cjara e free. E mi pâr tant che a stedin tramant alc. Ce disêso? O podaressin domandâur ce che a son daûr a fâ. No sai a voaltris, ma a mi cheste situazion mi puce. Su po, clamìnju insiemi. Daria! Cjara! Free! Daria! Cjara! Free! Ma alore! Daria! Cjara! Free! O soi la vôs dal bosc di Maman e o stoi clamant adun cui fruts di cjase. Ma ce sucedial? Mandi, vôs dal bosc di Maman! Mandi, fruts! Mandi! O vês di savê che vuê al è il complean di Ulli e nô o vin decidût di organizâi Free! O ai di tradusi pai fruts, no viodistu che no àn capît nuie di ce che tu âs dit? Insumis, o vin di organizâ par lui une biele fieste a sorprese. Ce biele idee che o vês vude, amîs! E intant o fasìn fente di jessisi ducj dismenteâts dal so complean. Par dî la veretât, però, o vin un piçul probleme. No sin sigûrs di savê dut ce che nus podarà coventâ par fâi une biele fieste. Volêso judânus a sielzi lis robis justis? Sì. Benon, alore, scomencìn. Par fâ plui biel l'ambient pe fieste di complean par Olli, ce nus coventaraial? A. Un biel arbul di Nadâl. B. Festons e balonuts colorâts di picjâ inte cusine par fâle plui legre. C. Un ombrelon pe splaze. Ce vêso dit? Benon alore, un biel feston al fasarà dal sigûr plui biele la stanzie pe fieste. Par fâ une biele fieste di complean par Ulli, nus coventaraial ancje: A. Un ûf di Pasche. B. Un plat di mignestre di verduris. C. Une biele torte di cjocolate cu la pane montade. Ma ce discors! No si pues fâ une fieste di complean cence la torte, no mo, fruts? Brâfs! E cumò, judaitnus a capî ce che al mancje par fâi passâ a Ulli un complean propit straordenari. A. Une liste plene di compits pe scuele? B. Un ventiladôr? C. Un biel pac regâl cun dentri une sorprese? Un biel regâl cun dentri une sorprese al è dal sigûr la sielte juste par une fieste di complean di chês che no si podaran mai dismenteâ. Graciis, fruts! Graciis pal vuestri jutori, fruts! Cumò o savìn dut ce che nus pues coventâ par organizâ par Ulli la plui biele fieste a sorprese che si sedi mai viodude. Amîs, al è rivât Ulli! Shh! Lui nol suspiete gran che i vedin organizade une biele fieste a sorprese. Sì, al è dut il dì che o fasìn fente che vuê e sedi une dì come chês altris, puar Ulli. Su po, platìnsi daûr de credince e lassìn la torte cu lis cjandelutis impiadis su pe taule. Sì? Ulli! Ven sù! O stin fasint i compits. Anìn, anìn. Sorprese! Auguris, Ulli! Bon complean, Ulli! de la ligrie, cun afiet e simpatie, al è vuê il to complean, tancj auguris par furlan, cu la gjon de la ligrie, cun afiet e simpatie. Lu sai jo e ducj lu san, che al è vuê il to complean, ve par te e je stade fate une torte di cjocolate, visiti simpri lis cjandelutis, di distudâlis propite dutis, i amîs, la mame e il pai, lôr ti puartin tancj regâi. Al è vuê il to complean, tancj auguris par furlan, cu la gjon de la ligrie, cun afiet e simpatie. Al è vuê il to complean, tancj auguris par furlan, cu la gjon de la ligrie, cun afiet e simpatie. Al è vuê il to complean, tancj auguris par furlan, cu la gjon de la ligrie, cun afiet e simpatie. Al è vuê il to complean, tancj auguris par furlan, cu la gjon de la ligrie, cun afiet e simpatie. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ tropis cjandelutis che a son parsore di cheste torte di complean. O vês 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore, vie! Lis cjandelutis parsore de torte a jerin sîs. Veviso contât ben? Brâfs! L'acuilon. Tescj e ilustrazions di Miriam Pupini. La Grame Edizions. L'acuilon. Mariute, sentade suntun clap, e cjale maraveade lis fueis zalis e rossis des vîts intal vignalut dongje Plêf. La matine e je frescje e clare, e l'aiar sburtant par jù lis fâs balâ che e je une bielece. Mariute no sa resisti ae tentazion e si met a zirâ svoletant di ca e di là. Biel che e zuie, e viôt adalt intal cîl un acuilon cuntune biele code fate di tancj flocuts di mil colôrs. Ce saraial? E pense cjalant cul nâs par aiar. E chel di bot: O soi l'acuilon! I dîs. Mariute lu cjale e za lu volarès par se. E i domande: Indulà vâstu cussì di corse? L'acuilon le cjale spalancant i siei voglons. A spas pal Tiliment, biele Mariute. E chê, plene di gjonde: Oh, ce biel! O ven ancje jo, spietimi! Petant un salt, Mariute e cjape il svol. Ma l'acuilon al è plui svelt di jê. L'aiar soflant lu fâs svolâ lontan, viers Bugnins. Mariute e môf svelte lis sôs alutis. Ma nuie di fâ. Chel al è plui svelt di jê. E svole, lu clame, si impegne, ma si fâs sere e jê no rive a cjapâlu. La lune e lis stelis al pâr che i disin: Mariute, torne a cjase, la mame ti spiete. La piçule Mariutine e je propit strache, tant svolâ di ca e di là, vosant e clamant, cence podê cjapâ pe code chel biel acuilon. Une vere disperazion. Mariute e svole viers la sô cjase. Strache e avilide, si indurmidìs di bot su la sô rosute. Cuant che si svee, e je une altre volte di lune buine e cun tante voie di zuiâ. Biel che e cjale ator ator, e viôt une biele fueone svoletâi incuintri. Oh, tu sês propit biele. Tu someis a un acuilon, i dîs, fasint bocje di ridi. E chê: Sì, o soi propit come un acuilon. O sai svolâ adalt. Vuelistu zuiâ cun me? Mariute no spietave altri. In cuatri e cuatri vot, e tache une biele code a la fueone. E po vie, a zuiâ che e je une maravee. Dôs vacjis a passon. Ti po, Caruline, ce âstu vuê? Parcè ti agjitistu tant? Par vie che al è il complean di gno fi. E inalore? E Caruline continuant a scjassâsi. O varai ben di fâ la pane montade pe torte, no? Ae fieste pai siei 103 agns i domandin a di un vecjut vivarôs se al pense di fâ fieste ancje l'an dopo. Sigûr, po! Al rispuint lui pacific. Daûr des statistichis, a son une vore pocjis lis personis che a muerin tra i 103 e i 104 agns. La mestre a Pierut. Pierut, cuant isal nassût Garibaldi? E Pierut: Facil, siore mestre, la dì dal so complean! Ce âstu ricevût pal to complean? I domande la agne a sô gnece. Une trombe, gnagne Rite, e al è il plui biel regâl che o vedi mai ricevût. Pardabon, ti plasial sunâ la trombe? E jê: No, par nuie. Ma il pai mi regale 5 euros a setemane, se jo i promet di no sunâle. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Mandi Vigji! Oh, ce fiestone che o vin fate vuê a Ulli! Disimi la veretât. Ancje tu, che par solit tu sês une vore solitari, tu ti sês une vore divertît vuê. Ise vere? Oh, sù po! Cjale che o ai capît che ancje tu, tu ti sês une vore afezionât ai nestris gnûfs amîs Free e Ulli. E che ancje tu, tu ur vuelis ben. Ce disistu? Ma sì, tu, tu sarâs simpri il gno preferît. E cumò finissile di fâ il gjelôs e disimi une altre robe. Cui aial mangjât la fete di torte che e jere restade sul frigorifar? Vigji! Torne ca! Bricon! Par fortune che o 'nd ai tignude in bande ancjemò une fetute par me. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta la lontananza.